Yettheggi usleɣmay n terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel neɣ la JSK, Mass Franck Dumas, ad yemlil ass n lḥedd-agi 9 ctember 2018 akked tɣamsa, mbeɛd mi ara ifak aheggi neɣ les entraînements terbaɛt-is deg unnar amenzu n novembre. Taseqqamut n taywant neɣ la cellule de communication n terbaɛt n ddabex uḍar n JSK i d-yennan ayagini di yiwet n tinnubga neɣ l'invitation i tɣamsa, terna twekked-d belli ayagi ad yili deg unnar umenzu n novembre, mačči deg uxxam unṣib neɣ le siège n terbaɛt n ddabex uḍar n JSK. Ad d-nesmekti kan, Franck Dumas ur d-yemlal ara tɣamsa deg wass-nni ideg terbeḥ terbaɛt-is, la JSK, terbeḥ Belɛebbas s 3 yiswiyen ɣer 1. Taseqqamut taywant n JSK terna tenna-d akken tlata rebɛa ileɛɛaben ad sen-yettwasemmeḥ akken ad mlilen d ineɣmasen u ad sqerdcen yid-sen tilufa i ten-yeɛnan. Bla ccek diɣenni, timlilit-agi-ni ad d-tawi ɣef temlilit n ddabex uḍar ad d-yilin ass n 11 ctember gar terbaɛt n ddabex uḍar n JSK akked tin n Paradou ara d-yilin deg unnar umenzu n novembre. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.